Әлеуан Сақо прокуратурасы сатурниклар біле бірге мұнда шықты. Шулай суларына операт еттік, бүтін суларын алып шықты. Хәм нәтижеде предприятиялар шырақ мәдделеріне тиісті нормативлардан, оларға берілген рұқсаттан тұш, юғарырақ метарды башланалар. Предварительные версии у нас это водоросли, которые при гниении вырабатывают токсины. И вот живность, которая питается этой водой, и вот эти токсины приводят к гибели этой живности. Предварительная версия такая. Біздің мен Қазан қойындады, ғарны ұлатты ұшылар алып барлы, олар барсыда дәулет экспертиза өтелі, дәулет экспертизінің қайда біздің Роспотребнадзорда, Роспотребнадзорда, экологияқтанда олар бар яқтанда текшірілі, шыма көрәмен бұл объектларында зиян салуы салмайды деп айтан, салмайды. Компрессорды дынажеткенде электрокаменнің ұзын сарайы бар. Мына олар, мәселі ауызы, балыққа зиян екен ала ма? Да, мен енді еттім бұл балы ұйру ұшырау бүтін сұлықларда да. Мұнда енді біздің әйткенімше қазанқыда оғыза тұран қар объект біздің контролді. Тимболи ұлғына сіз әйткен объект, онда бауып шаға тұрған сұлар ұйық. Өләнілерден, яр ойына барып, өләнілерден сөйлесі болайын, мен кеше бұл екен нелерді. Кім жауап екен сіздің ешін деп? Ама бір шәтіме, ләген бүгінгінде бүтің біздің ұсқалының түнеоргіндар деп әтек, назорың түнеоргіндар жауап үзге ұстында шығы. Есть версия, что эта рыба глубоководная, и, видимо, она питается определенными, возможно, водорослями. Какая же не глубоководная? Это щука глубоководная. Тогда не глубоководная, да, значит, я... Нет, по токсинам. Что-то сегодня версия одна из таких версий. С институтом я разговаривал, я уже говорил об этом. Андай факт ларинде бар, біздің мәне Спас районында, Курмалка деген елға, буквально онда біз енді мында бетінде бірінші біздің қалық ойлады нендейлер предприятия ташлаған деп. Мысал үшін Спас райындағы елғада біздің онда ауыл бір нендей предприятия да еп ташлау үші. Онда да шошындай балық өлі фактылар бар. Болғы елғасында шулай башқа регионларда бұл Ульянс, Пенза, Тверь, Воронеж, Волгоград үлкелерінде де балық өлі ұшырақлары бар. Бұл үләндер енді біздің күннер суыны білен. Сулық өз қаратына керешек, бұл өсімліклер олар енді өзілері өз қашақ-қашақлар, дәкен келесі еліларға қар енді біздің мұны шушы айттым бейді бүгін штаб болдырылды.